Pujoe dan syukur sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neubri keuseuhatan dan keuseumpatan keupada geutanyoe mandum, sehingga geutanyoe ka dapat tarayakan hari keulahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga deungon niat nyang tulus ikhlas geutanyoe rayakan Maulid nyoe deungon hikmah, deungon beureukat tarayakan Maulid. Hendaknya Allah Subhanahu wa Taala neupeusaho geutanyoe beusama Rasulullah di yaumil qiyamah dalam syurga Jannatul Naim. Semoga Allah Subhanahu wa Taala senantiasa melimpahkan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat droeneuh banmandum. Di likot nibak nyan, keutakziman lôn tuan nyang mulia gurée geutanyoe Abu Haji Muhammad Nur Hasballah beserta keluarga, nyang mulia pimpinan dayah nyang geutanyoe cintai nyoe beserta seluruh para dewan guru, meunan cit adik-adik banmandum, para pelajar, santriwan dan santriwati, kepada Bapak Camat, Bapak Keuchik, Ketua Pemuda, hadirin dan hadirat, kaum mi dan kaum ayah nyang ka berkumpul di dalam pekarangan dayah nyang geutanyoe cintai, nyang lôn tuan muliakan. Jeuem ka poh 11. Hana treb. Siat sagai lôn peugah haba. Nyoe eu su-su ka gadôh. Malam nyoe mungkin beda. Lôn kalon ho nyang lôn jak, thon nyoe beda suasana perayaan Maulid kon ngon sithon nyang ka u likot, deungon peuet thon nyang ka u likot. Alhamdulillah, manyak-manyak lôn di Tanjongan, teuntée mulod nyoe na gaba-gaba lagée nyan cit. Ingat lôn. Mulai di simpang bak binéh sikula Amin sampai trok bak meunasah geupakée gaba-gaba. Ha, kah? Nyoe alhamdulillah, ruh seumangat merayakan Maulid ka keumbali muncul dari para pemuda zaman now. Nyoe mungkin salah saboh nyang menyebabkan seumarak Maulid di mana-mana, karena lawét nyoe geuncar that dakwah-dakwah. Hana lôn teupeue peue keunan trok nyang ka buya, peue nyang hana trok. Sebab nyang dakwah nyoe awak peuhaleue buya. Keulompok-keulompok nyang peugah buya jeuet pajoh haleue. Keulompok Wahabi. Jadi makhluk nyan buya nyang jeuet pajoh. Meunyoe trok jangka buya nyan, ngon jangka ju, jangka peue nyang peugah-peugah tika jameun lah. Peue nyang keunan jangka teuh peugah tika. Hana lôn lé kiban jangka nyan. Untuk peue? Untuk peuniet keukai. Ha, berarti meunyoe trok awak nyan ngon ata nyan laju. Ha. Ka. Mungkin timbul peutanyaan, nyoe keu aneuk-aneuk muda lé deungoe. Geutanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe hana masalah lé. Nyang lôn khawatirkan keu nyang muda-muda, meunan cit nyang dara-dara. Gob ipeuhareuem mulod. Ya, awak Wahabi kon Muhammadiyah. Muhammadiyah nyan bèk neuboh pikeran, meunan keudeh. Ilôn meubiôh dalam boh pikeran keu Muhammadiyah, sabab Muhammadiyah jeuet khanuri. Jeuet pajoh dumpeue jeuet. Man ladôm beu-o bak magun, kon hareuem beu-o bak tagun. Jadi keu Muhammadiyah, bèk ragu-ragu bah meunan keudeh. Nyang meumasalah Wahabi. Pakon lôn peugah Wahabi nyoe masalah. Lôn 3 minggu nyang ka likot keunan seminar di Aceh Selatan, geupeugah lé MPU Aceh Selatan. Lôn sebagai salah sidroe peumatri dalam seminar nyoe ideungoe lé Wahabi nyoe. Dalam seminar di Aceh Selatan nyan, rupanya Wahabi nyoe sikureueng aja jih. Brat paléh jih. Kon geutanyoe mantong Abu Haji Muhammad Nur nyang sesat bak awaknyan. Muhammadiyah Aceh Selatan ipeusesat lé Wahabi, nyang gab ahli bid'ah. Jadi hana lé nyang ahlu sunnah di Aceh, di Indonesia nyoe. Nyang na ahlu sunnah cit jih sagai. Maka ilôn ho nyang lôn jak, nyoe sabe lôn brat-brat. Ék geudeungoe lé ureuëng ka geuék, han ék geudeungoe ka keutan geuh. Pakon lôn peugah ata nyoe, hana peunceramah nyang peugah ata nyoe. Lôn takot, meunyoe hana tasanggah, hana tatabayun, hana tabi peunjelasan teuhadap peue nyang imeututoe lé Wahabi, pike lé aneuëk geutanyoe nyoe. Peue lom óh ikalon lé Wahabi nyoe lé aneuëk-aneuëk geutanyoe, ieu lé aneuëk-aneuëk dara kah? Nyang teungoh rayeuk janggot pi panyang-panyang. Hah? Ureuëng pi gagah-gagah. Cuma ladôm bak dhoe ai sagai meugambe bu. Nyan tian eu talak ai keuna gai gambe bu. Rot nan sagai yo tu ladôm dalam muka meujakham nuraka. Lôn khawatirkan apabila hana tatanggapi peue mantong nyang ipeugah lé Wahabi, cukôp geupike lé masyarakat nyoe. Sidroe neuteupeue lé beungéh neuthat keu Wahabi, peue na masalah ngon jih? Hana sapeue pih masalah, meurupah-rupah dara barô pih hana ngon jih. Mungken na meurupah-rupah dara barô kan sabe teuingat teuh. Meukeue dara barô geutanyoe icok lé jih, oh ta-eu sigaga kan ju lé teuh. Hana cit. Hah? Ilôn peurumoh droe lôn pih hana meumeuturi pih ngon awaknyan, peurumoh awaknyan pih hana galak lé ilôn. Teuma awaknyan lé geutanyoe awaknyan rata-rata peuet meukawen. Geutanyoe ahlu sunnah hanjeuet meukawen peuet, beukah pingan biang na, pingan silusen tinggai, silusen pingan jeuet keu lapan lusen ni ureuëng tanyoe. Awak Wahabi nyoe na nyang peurumoh ih 14 thon. Cuma kan cukôp le mantong produk. Peuet boh. Paleng kureueng dua, nyan teumasok Wahabi leumo. Di geutanyoe ahlu sunnah wal jamaah, na nyang gohlom meukawen, tak ngoh nyoe lhèe pue geupreh. Ka jeuet keu bujang lapu. Han kumah han. Han kumah. Ka. Nyang bèk takheun keu ureuëng. Si pulan nyan desya teuh, geukira mupat. Eh? Takheun keu Wahabi pane na masalah. Kon keu ureuëng takheun. Keu Wahabi takheun nyoe. Teuma Wahabi nyan iduek bak ureuëng, berarti keupeue jak pajoh capli keu ureuëng jih. Keupada Wahabi-Wahabi meunyoe na di Jangka Buya, kadang na hana jak. Tapi geupeugah lé keuchik hana. Meunyoe na lam pikeran droe keu ka peugah hareuem mulod, nyoe ka deungoe lôn peugah nyoe. Ha. Nyang peugah nyoe kon Abu Kuta Krueng, kon Abu Muli, kon almarhum Abu Meulasame, kan? Kon Teungku Syiah Kuala, kon Abuya Muda Wali peugah. Nyang peugah nyoe adalah gurée daripada Wahabi sendiri. Syekhul Islam. Hah? Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Dalam kitab Majmu' Fatawa, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, nyan Syekhul Islam awaknyan ka Syekhul Islam geutanyoe. Peue geupeugah lé Ibnu Taimiyah? Nyoe keu geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah peureulée cit referensi nyoe. Kheun Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa, "Fata'zimul maulidi," peurayeuk mulod, "wattikhazuhu mausiman," menjadikan mulod nyoe sebagai tradisi, "kama qad yaf'aluhu ba'dun nas," sebagaimana dipeugét mulod nyoe lé sebahagian manusia. "Wa yakunu lahu fihi ajrun azim." Terhadap manusia nyang peugét mulod nyoe, pendapat Ibnu Taimiyah, ajrun azim, pahala nyang rayeuk. Ha? Pakon? "Li husni qasdihim." Karena gét that tujuan ureuëng peugét mulod nyoe. "Wa ta'ziman lin Nabi sallallahu alaihi wasallam," dan karena takzim terhadap Rasulullah. Nyan nyang peugah Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah ulama besar, imam besar, guru besar ureuëng kaum Wahabi. Ingat ata lôn kheun matan tanyoe? Hah? Neuingat makna mantong. Adapun geutanyoe ureuëng Aceh, tarayakan Maulid nyoe hana meuurusan deungon kheun Ibnu Taimiyah. Geutanyoe tarayakan Maulid nyoe karena peurintah agama. Sesungguhnya Maulid nyang geuadakan di Aceh nyoe kon adat. Kon adat. Tapi Maulid nyoe peue keuh nyang geuadakan di Aceh, nyang diadakan di seluruh dunia. Di mana dunia itu ada umat Islam, Maulid nyoe adalah merupakan ibadat, tapi ka jeuet keu adat. Ka. Mulod merupakan ibadat untuk ureuëng Aceh. Ibadat nyoe ka jeuet keu adat. Nyang keu geutanyoe Aceh. Pajan phon merayakan Maulid di Aceh? Semenjak Aceh nyoe merupakan kerajaan. Gata nyoe awai kon Indonesia nyoe. Indonesia thon 45. Nusantara nyoe le pulo-pulo, le kerajaan-kerajaan, bersatunya kerajaan-kerajaan nyoe sehingga jeuet keu saboh negara, yaitu Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyan ban jih. Di Sulawesi na mulod, di Kalimantan na mulod, di Pulo Jawa na mulod, di Padang na mulod, di Medan, man saboh donya na mulod. Tapi na ngon lôn pernah menjadi hakim syariah bak mahkamah syariah kerja. Daerah gobnyan pernah tinggai di Sulawesi, nyan beda ngon bak geutanyoe mak. Ureuëng daerah tinggai gobnyan nyan, aneuëk geuh meunyoe hana iwoe uroe raya, hana malée keuluwarga. Nyang laén man bak gob. Aneuëk gobnyan uroe raya hana iwoe. Hana malée gobnyan ngon keuluwarga. Tapi meunyoe geukhanduri mulod hana iwoe aneuëk, nyan jeuet keu malée keuluwarga ngon teutangga laén. Sehingga woe mandum meunyoe mulod. Bak tanyoe Aceh jameun ka lagée nyan cit kah? Di Sulawesi na saboh teumpat dak ngon uroe nyoe lagée nyan keujadian. Tapi bak gob hana treb mulod. Nyang na mulod sehingga 3 buleuen 10 uroe, sehingga trok 4 buleuen trok di Aceh. Di Aceh sagai nyang na trok 4 buleuen. Bak gob hana. Nyan. Pakon mulod ureuëng Aceh trok 4 buleuen? Trok 3 buleuen siteungoh. 3 buleuen siteungoh nyoe adalah iddah ureuëng inong nyang geutaleuek lé linto. Nyang ka muphom iddah. Nyan beda iddah ureuëng inong geutaleuek ngon iddah ureuëng inong meuninggai suami. Meunyoe iddah meuninggai padub, 4 buleuen 10 uroe. Nyan jeuet jak saho. Duek i rumoh. Bék lheueh lôn jôh ka lieb tubai-tubai that, silop ka meucingklot-cingklot, ka ngon tas tejek rata poh 6, poh 6 itu. Iddah ka lheueh habéh. Uroe phon sagai klik. Nyang ka bertemu dengan cinta lama bersemi kembali. Nyan pihak ida pikir ya. Phon sagai klik, ka barokon ka meukaôi beumaté ku. Ka, 3 buleuen 10 uroe geuyue mulod. Dan nyoe harôh tapeugah keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe. 'Oh buleuen mulod ureuëng awak ilôn, watée mayah-mayah lôn di Tanjongan mantong, sibuleuen treuk keuneuk mulod, manok-manok ka lam seureukam. Nyoe lawét nyoe na nyang baru geugam mulod ngon ayam potong bék. Beugöt cit mulod nyoe. Beuidang meulapéh. Bék taba Indomie khanduri mulod, meuri that inong beu-o. Bu kotak khanduri mulod, meuri that ureuëng inong hana jeuet lé peugöt bu kulah. Nyan neupeurunoe peugöt bu kulah keu aneuëk. Ya? Ipula, ipula pisang bék gadoh ipula pingku seurontok. I Aceh nyoe hana meucéh ngon jaroe taseumula teuh nyoe, ngon punggong taseumula udeb. Nyoe meunyoe tho ié nyoe, neupajoh boh timon lewat neu'on aneuëk. Hah? Ibang suboh neujak ju keunoe droen sakét pruet. Hah? Ha, neutanda uroe Ahad nyoe, Ahad ukeue ka ijo. Itimoh bak timon Taiwan. Nyang keu lôn peugah, geutanyoe Aceh beu gadoh WWT, wawa tu'ôt. Igam hai pike keu bumoe Aceh. Mang geutanyoe sagai beu. Ngon punggong taseumula udeb, peue lom nyoe ngon jaroe. Neucitreh jeuet. Isi coba sigoe. Ka. Jadi peurintah sultan, mulod nyoe geuyue adakan sampoe trok 3 buleuen 10 uroe. Ya. Keupeue geupeurintah mulod? Kon hanya makan-makan. Sabab lam mulod nyoe di mana-mana nyoe paleng kureueng lhée boh beuna. Beuna meuseulaweuet, beuna bri makan keu fakir miskin, aneuëk yatim, beuna peugah seujarah Nabi. Lhée boh beuna. Lhée boh beuna. Ha. Geupeurintah geuyue peugöt khanduri mulod lé sultan. Mulod nyoe sebagai wadah untuk mempererat persatuan umat. Geupeugöt lé ureuëng Durui Mangat. Hah? Ha. Geundang gampông Seuuem Mangat. Boleh beuna Seuuem bak Durui sabe. Hah? Ha. Geupeugöt lé ureuëng gampông Seuuem Mangat. Hah? Ha. Geundang ureuëng Lupie Mangat. Trok bak ureuëng Ulim taundang meusaboh beusatu. Eh? Ya inong-inong jak u rumoh, ya agam-agam jak u meulasah. Kadang bak jak-jak nyan meurumpok, siap ka jadeh meukawen. Eh? Bak geujak bak mulod ka kalon, oh, mé meukeunong that goe. Padahai jak bak mulod. Roh meu-eu sigoe. Mangka raseuki cit daripada jak pamer droe meuseulagée nyoe. Ureuëng itam ipijéh droe bak FB, tapike putéh. Lagée lôn bak FB putéh cit ipike, padahai ka itam. Beudôh aneuk agam jak lakée meukawen laju ipike putéh that. Oh, dudoe ka black. Mangka gata taeu langsong nyoe. Bak FB nyoe pane, bak Facebook nyoe pane asé lôn. Lagée jameun ceurita geupeugah ureuëng jak eu dara barô teungoh jiteumeutô. Bak jingki. Geupike paih that dudoe ka pincang jih, teuma teumeutô pane na tateupeue paih aki santeut mandua. Ka salah watée eu. Jadi geuyue peugét mulod nyoe untuk bersatu ureuëng. Sehingga persatuan umat Islam nyang na di Aceh watée nyan kokoh that. Terbukti Portugis han prang ureuëng Aceh. Hana di dalam donya watée nyan panglima prang angkatan laôt ureuëng inong hana, nyang na di Aceh. Keumalahayati. Hana pat laén. Hana bak nanggroe gob ureuëng inong panglima prang. Bak gob ureuëng inong prang meungeundruet nyang le. Lheueh meukawen han treb ka prang meungeundruet laju. Tapi ureuëng inong Aceh nyan, Cut Mutia, di Pantai Kuli. Gurée gobnyan Teungku Chik di Paya Bakong. Ipoh lé Belanda, syahid. Antée geudeungoe lé Teungku Chik di Cut Mutia, gurée Teungku Paya Bakong ka syahid, geumeulhö ngon Belanda, Teungku. Sampai malam geumeulhö. Cerita lheueh seubayang asa nyang muprang ngon Belanda sampai malam, sampai gobnyan syahid, watée syahid pideueng bak jaroe geuh itarek han ék. Han ék itarek pideueng bak jaroe geuh. Sehingga jaroe ikoh. Ineuk cok ulée, ineuk koh takue, ineuk pareksa utak, ineuk puwoe keudeh u Belanda, pakon utak inong nyoe aneh that. Karena ka malam hana jadeh ikoh takue, ijak sigoe beungoh, ikalon maka, apa, jasad Teungku Cut Mutia nyan ka itôb lé, puta takue lé geutanyoe, ka tuwoe lom. Alah, ipaleng buta, nyang bak rumoh nyoe. Kamu. Ha, kamu. Eh? Kamu. Itôb lé kamu. Ha? Meunan cit makam Teungku Chik Paya Bakong itôb lé kamu, Teungku. Luar biasa geutanyoe Aceh. Ureuëng inong jameun hana that geuurôh gob. Meunyoe ureuëng inong inoe mungken le urôh-urôh gob. Gadoh urusan gob geutanyoe. Geutanyoe mi nyang meutuwah, bék jak beuet-beuet. Bék nyang teuh jak beuet peugah keu gob. Beuet. Buet gob bék tagalak, bék tapeuduli, keu didi ka lheueh rasa. Buet gob bék galak that tajampu, meukumat iku, aét tahila. Bék. Jadi, neuyue peugét maulid lé Sultan Aceh untuk memperkokoh kesatuan dan persatuan. Terbukti, Aceh kan hana iprang, kan hana pernah iprang lé Belanda. Na iprang. Portugis pernah prang Aceh, Amerika pernah iprang Aceh, Belanda pu lom, Jepang pih pernah diprang Aceh. Tetapi Aceh han ék ditaklukkan. Han ék takluk. Pane ék takluk? Trok bak ureuëng inong geutanyoe muprang. Hai. Itamong Jepang u Aceh. Kon hanya u Aceh, seluruh Indonesia. Meusidroe teungku hana teujeuet beudôh untuk muprang, Teungku. Meusidroe kiai, meusidroe tuan guru di Nusantara nyoe hana beurani lawan Jepang. Nyoe peureulée beutateupeue jih seujarah. Boleh teupeu, tu tapeugah sejarah Rasulullah. Nyang na beurani beudôh lawan Jepang, Teungku Syik Abdul Jalil Buloh. Kon Caplieng. Nyoe Caplieng, Caplieng Bayu. Na dua droe Abdul Jalil. Teungku Syik Abdul Jalil sidroe daerah Tiro nyang watée Seuneuk Hugroe nyoe. Nyang masa Belanda, Teungku Syik Abdul Jalil nyang prang di Bayu. Sampai trok u gampông Meulasah Blang Simpang Keuramat. Teungku Syik Abdul Jalil nyoe neubeuet Mesjid Raya nyoe. Di Mesjid Raya neubeuet Teungku Syik Abdul Jalil. Dan ka luet di ateueh pucak Mesjid Raya jameun. Mungkin Abu Muhammad Nur neupeuet kalon pucak mesjid nyan. Mesjid Raya nyan mesjid nyang geupeugét lé Sultan Iskandar Muda. Sinan geukaluet Teungku. Óh lheueh Teungku Syik Abdul Jalil nyoe prang geulawan Jepang, baru seluruh Indonesia bergerak lawan Jepang. Nyan seumangat ureuëng Aceh jameun. Pakon meuseumangat? Keumbali, sithon sigoe teutap na geupeugét khanduri mulod. Maka nyoe harus tateruskan lé geutanyoe. Harus taadatkan ata nyoe, payah wasiet keupada aneuëk-aneuëk. Nyan jih. Jadi lagée lôn peugah bunoe, lam mulod nyoe salah saboh lé geutanyoe keunan santuni aneuk yatim kah? Nyang ka lheueh bunoe, nyang gét that. Sayang aneuk yatim nyoe hana soe peutimang. Ya kah? Meunyoe neuba neujok keu lôn jeuet cit. Ilôn cit peutimang aneuk yatim nyoe. Awai-awai lheueh na awak Jangka Buya, hana Jangka Buya. Eh? Tak ngon uroe nyoe na aneuk yatim ideh meu-250. Peureulée tasantuni aneuk yatim. Neupeugah lé Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lagée nyoe neupeugah jaroe Rasulullah. Lôn deungon ureuëng nyang peutimang aneuk yatim lagée nyoe lam syeuruga toe that. Na peureulée geutanyoe beutôi ngon Rasulullah lam syeuruga, peutimang aneuk yatim. Tapi bék tajak peuyatim ih. Bék tajak poh yah nyan tapeutimang keu aneuk lé geutanyoe, padahai peureulée cok ma nyan ka kon nyang kureueng aja nyan. Hanjeuet meunan. Dan bék tameudoa geutanyoe, "Neubri ya Allah, beumaté keudeh jih na aneuk ilapan keuneuk peutimang ilôn." Nyan salah cit. Nyan doa brok nyan, hanjeuet. Paléng jeuet meudoa beumaté gob. Lagée ureuëng meukat kafan, ka meudoa beumaté ureuëng nyan. Hanjeuet nyan desya geuh. Bék ureuëng meukat ija kafan ngon batée jeurat, di seubayang ureuëng, "Neubri ya Allah, beumupok moto singoh. Hana lagot sagai nyoe." Hanjeuet. Seubayang duha, lakée doa. Seubayang duha kan, "Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu." Ya Allah, meunyoe rezeki lôn di langét, neupeutrön lé Droeneuh. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe rezeki lôn lam bumoe, neupeuteubiet lé Droeneuh. Kiban cara neupeuteubiet? Kadang droeneuh WC ka sumbat. Na lampôh ilakée rumoh nyoe. Ha? Neucok catok, neukueh ju lampôh. Cap neucatok. Ban neucatok, peue batée neucatok sigoe treuk. Nyang mangat neuduek ju qada hajat. Ban nyan treuk ka meuh kadang. Na cara meunyoe neubi lé Allah. Maka bék tinggai-tinggai seubayang duha. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ma'duman. Nyang Majmu' Syarif hana meunan. Doa jih, "Wa in kana ma'duman fa aujidhu." Meunyoe rezeki lôn nyoe hana, neupeuna lé Droeneuh. "Wa in kana maujudan," meunyoe rezeki lôn nyoe ka na, "fa asbithu," neupeuteutap lé Droeneuh. "Wa in kana qalilan," meunyoe rezeki lôn dit, "fa katsirhu," neupeulé lé Droeneuh. Maka seumayang duha bék tinggai. Bék tinggai. Paleng kureueng meularat that-that, dua rakaat. Eh? Dua rakaat. Peuet rakaat, nam rakaat, lapan rakaat. Seumayang duha. Hana payah jak u blang, na keudroe raseuki. Tapi bèk taharap. Meunyoe taharap hana. Nyan ka. Peureulèe hadirin dan hadirat geutanyoe tajaga aneuk yatim, tadidik aneuk yatim. Nyang peutama aneuk yatim nyoe bèk icok lé gob. Icok lé gob, ipeurunoe nyang kon-kon jeuet keu lawan geutanyoe. Sabab na dayah-dayah Aceh nyang ipeupré keu aneuk yatim. Dayah Wahabi. Nyang ipeupré. Kon hanya keu aneuk yatim, keu mak aneuk yatim ipeupré. Ilôn hana sanggob meunyoe keu mak ai. Meunyoe ék aneuk, ék lôn seumiké. Tapi meunyoe keu mak hase. Peue lom mak nyang muda-muda nyan sagai hase. Meubasa rayeuk tu. Icok, ididik. Ididik. Nyang keudua, hadirin nyang dirahmati Allah, lam saboh hadis, geujak sidroe ureueng agam bak Rasulullah. Atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun. Jak sidroe ureueng agam bak Nabi, yasyku qaswata qalbih. Geujak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, batat that até lôn. Kreueh that até." Kreueh. Uroe Jumat ngon uroe Ahad sama bak geuhnyan. Meuninggai mak geumeutumoe geuhan. Hah? Mak geumeuninggai han rhoi mata geuh. Aneuk geumeuninggai hana rhoi mata, geuhnyan teutab lagèe droe geuh. Uroe raya meudeh kon geujak meusi uroe raya seubayang, han cit. Meudeh ka hana uroe laén, uroe Jumat kon jak, han cit. Dum nan batat. Dum nan batat, Teungku. Tapeugah azeub nuraka hana yo geuh, peue-peue nyang tapeugah hana yo. Padahai rata-rata geutanyoe keu na ureueng tanyoe seubayang wajéb uroe Jumat, seubayang sunat uroe raya. Iganyan hana uroe raya. Nyan kiban cara meunyoe ayah si agam geutanyoe. Ayah aneuk miet geutanyoe lagèe nyan. Ataupun kiban cara geutanyoe ureueng agam meunyoe peurumoh teupi lagèe nyan kreueh. Santeun kreueh mandua teuh. Watèe ureueng agam nyoe geujak peugah batat até, neutanyong lé Rasulullah bak ureueng agam nyoe, "Atuhibbu ay yalina qalbak?" Hai, na galak droeneuh hai ureueng agam nyoe, kiban cara até droeneuh beuleumbot? "Wa tudrika hajataka," dan gata rumpok segala keperluan gata. Ya, rupanya ureueng agam nyang jak bak Nabi nyoe dua gobnyan. Nyang peutama até batat lagèe beusoe rén. Nyang keudua hantom trok hajat geuh. Geumeu-ue, awai koh lé tikoh ngon geukoh keudroe geuh. Geumeukat, keudè-keudè tutong. Eh? Geumeukat mi, rak mi gob hai cu, rak gobnyan ka gadôh singoh beungoh. Geupeulara manok, manok-manok maté. Geupula bak timon Taiwan, siminggu treuk keuneuk panen ka ié raya. Hantom trok hajat. Até batat, hajat hantom peureunah trok. Nyan peue resep jih? Nyoe keuh hikmah tapeugah maulid. Nyang peutama, neupeugah lé Rasulullah, meunyoe gata meuhajat, leumi até, trok hajat nyang teucita-citakan, irhamil yatama. Gaséh sayang keu aneuk yatim. Ya, beusayang keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe lôn lakèe meu'ah adék-adék, biasa aneuk yatim nyoe batat. Ilôn lôn tu'oh. Thôn 2001 lôn peutimang aneuk yatim sampai 2021. Padub thôn ka? 20 thôn ka? Abéh lôn tu'oh lôn. Kon mulai éh tatu'oh, ulèe-ulèe éh tatho. Cit lagèe nyan aneuk yatim nunggu. Bèk tapeubeungèh-beungèh droe apabila batat cit lagèe nyan. Bak lôn na aneuk yatim, ubit daripada nyoe, nyoe binoe na watèe nyan. Ijak sikula meuranjô ijak. Teutangga rot binéh dayah nyan geupula bak kayèe dum, geupula bak mamplam. Óh ijak sikula, geusalôb kon ngon u, kon geupeugah seulalôb, ngon ija geusalôb. Ibuka aju ija, ikab aju sigoe. Siap ikab. Óh iwoe sikula ikab lom. Itôb lé nyan. Karab siblah habéh boh mamplam nyang ikab lagèe nyan. Geu-eu trok sigoe. Ka paloe manyak nyoe. Hana pat habéh ka bacut-bacut. Trok bak tingkat nyan na pikeran aneuk yatim galak. Idéh ka hana pikeran lé, ka tacok-tacok ju saboh. Nyan ban ukoran batang. Tapi beutateupeue, aneuk yatim nyoe jeuet keu peunawa keu geutanyoe. Nyang peutama, beugaséh sayang keu aneuk yatim, lumi até trok hajat. Nyang keudua, wamsah ra'sahu. Nyan, mat sampôh ulèe aneuk yatim. Aneuk yatim nyan teuh lé keu aneuk yatim. Lôn peugah ureueng aneuk yatim nyang hana ayah, salah kon. Yatim manusia berbeda dengan yatim cicém. Yatim bak binatang, yatim bak cicém. Binatang-binatang, cicém-cicém nyang meuninggai mak. Maté mak. Meunyoe daerah Aceh Rayeuk nang nyan geukheun. Nyan leumo gohlom rayeuk. Ka maté mak, nyan ya yatim. Aneuk manok, aneuk lheuek, aneuk tulo. Ka maté mak gara-gara tabusu lé geutanyoe. Aneuk mantong mirah, nyan yatim. Yatim bak manusia kon ureueng hana yah. Hanjeuet peugah hana yah, gotong royong yah, kiban hana, lapan yah. Keunan lagèe nyan. Na nyang hana taturi nyang teuh yah, nyang teuh taeu. Kupée meuri sijih, aneuk jaroe meuri sijih, oh, sang gotong royong. Ha? Jadi kon aneuk yatim, kon aneuk hana yah. Aneuk yatim na yah. Tapi jih ayah jih meuninggai watèe jih gohlom balek. Meunyoe meuninggai ayah ka balek, nyan hana kheun yatim. Nyoe yatim meunurot agama. Meunyoe yatim meunurot negara, seulama gohlom tamat SMA mantong kira ya yatim. Meunyoe geutanyoe tameukaôi, ha, tameukhanduri bu keu aneuk yatim. Nyan ubé na aneuk yatim payah mita, nyan reuta-reuta nyoe. Hana sie meunurot yatim meunurot negara. Nyan ka. Nyang peutama, gaséh sayang keu aneuk yatim. Nyang keudua, sampôh ulèe aneuk yatim. Ha? Ilôn hana roh bunoe, seukira roh lôn bagi meurumpok geusuet ulèe aneuk miet. Ha? Ha, ka. Nyang keulhèe nyan, wa at'imhu min ta'amik. Bri makan lé gata keu aneuk yatim daripada makanan gata. Peue tapajoh keudroe, tajok keu jih. Nyan mi-mi. Keu mak. Teutangga droe aneuk yatim. Mak gasien, yah ka hana lé. Oh neutagun kuah neupeuleubèh. Oh neutagun simanok neupeuleubèh. Ka? Neujak jok keudroe, antée neujok neugusuk ulèe jih. Ha? Bèk beungèh neuh, na ipajoh, na ipat boh jambèe neuh beungèh neuh. Di ureueng geutanyoe pih ladôm hai lôn pike lôn. Kaya kon lé kaya. Ha? Tapi antée musém boh jambèe na geujak mita puréh, geunyan bu, geumita taloe, geuculok-culok boh jambèe lam taloe nyan ka lagèe boh meusabah, geulhat bak pageue geupeubloe ka aneuk miet. Meunyoe ureueng gasien hom. Nyoe aneuk geuh dokto. Ha? Kepala dinas aneuk geuh. Ha? Camat aneuk geuh. Ha? Bupati aneuk geuh. Mantong geujak peubloe boh jambèe nyan, nyan keu aneuk miet. Saboh icok boh jambèe lé aneuk miet, lhèe uroe mantong seurapai, mantong geudong ngon teuh jak sikula ka tanda. Kah cok boh jambèe lôn baroesa. Nyan kriet hanjeuet keubuet nyan. Kriet jeuet padé, soe nyang kriet, rijang maté. Kriet jeuet panah, soe nyang kriet rijang puna. Al-bakhilu finnar. Nyan kriet lagée nyan lam nuraka. Keudroe ka hai geupajoh, na aneuk miet jak ék nyan geuluem geutandai. Nyan payah tailaya di ureuëng laén nyan. Keunan lôt laén tapi bék roh geutanyoe. Tailaya nyang paih malam nyan ureuëng lagée nyan beudihunyan beureuet banmandum boh jambée. Watée geubeudôh beungoh, nyang geupasoe lam pang laju keudeh. Hanjeuet kriet. Bri makanan kepada aneuk yatim dari makanan nyang tapajoh lé geutanyoe. Mana nyang tapajoh lé geutanyoe, kon ata tapajoh. Peue nyang tapajoh lé geutanyoe, nyan tajok keu jih. Nyan meunyoe lagée nyan tapeubuet, neupeugah lé Rasulullah, "Yalinu qalbak wa tudrika hajatak." Akan leumbut até geutanyoe dan akan trok segala keperluan-keperluan geutanyoe. Peue susah na aneuk yatim? Kana cara ilée. Neubi, "Ya Allah, sinyak lôn ka jak tes peugawa neugri." Bék jak sogok. Nyoe tajak peusikula jih pih habéh keubeue lhée boh keubeue agam habéh. Dua naleh umong habéh. Hah? Beululôh jih. Ka lulus. Nyang mita keureuja pih payah bloe, payah peubloe jih ramé geutanyoe keu jih. Hah? Han keumah lagée nyan, bék lé lagée nyan, bék lé sogok-sogok. Ikot laju pegawai negeri, na lulôh, alhamdulillah, hana lulôh. Donya Allah luwah. Peue susah teuh. Salah saboh cara nyang tatempuh, irhamil yatim. Wamsah ra'sahu. Gusok. Ban taneuk ikot. Oh, tapi bék tagusok-gusok mantong. Beuna lapék cit. Taeu ilée ulée, enteuk jaroe geutanyoe pih. Hah? Nyoe aneuk jaroe teuubé ngon gaki gob. Tagusok ulée aneuk yatim. Taputa-puta lom. Hah? Mumang aneuk yatim. Gusok beusayang. Hah? Beusayang. Jok seudeukah bacut. Nyoe nyak jajan keudroe keuh. Kamoe doa dek boh, kamoe lakée bak Allah, lôn beululôh lé tes pegawai negeri. Haleue that cara. Hana jeuet tapeurunoe. Hah? Kiban kakheun nyak kiban, keu ikheun jih. Ya Allah, neubi ya Allah, Bang Basri beululôh keu pegawai negeri. Neubi ya Allah, Kak Cut beululôh keu negeri. Nyan beutingat. Ka lulôh singoh beutingat tu. Hah? Beutingat tu, oh, lulôh lôn beureukat si pulan. Hana dosa ngon Allah Taala, hana sogok-sogok. Hah? Inoe ka, karena geutanyoe hana muphom, maka tasogok. Andai tasogok, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureuëng sogok, ureuëng teurimong sogok mandua dalam nuraka. Ka kah? Nyang keudroe ni inong-inong lé. Nyan neuterapkan ata nyan. Ha, kah? Neuterapkan. Memang geutanyoe meunoe. Meuninggai jih nyan musibah. Kah? Tapi beuneuteupeu, setiap peue nyang neupeugah lé Allah na hikmah. Peue hikmah deungon neucok lé Allah ayah si aneuk nyoe? Nyoe boh sebagai teumpat geutanyoe berinfak. Teumpat supaya geutanyoe mudah tamong syeuruga. Teumpat sebagai geutanyoe mudah tareumpok peue nyang tacita-cita. Nyan. Maka ka lheueh tapeubuet bunoe. Nyang saat nyoe bak lheueh tabagi nyoe keu aneuk yatim. Eh? Cuma meunyoe nyoe tapeubuet hai mi meutuwah. Lam mulod nyoe tapeubuet. Ipeugah bid'ah. Ipeugah bid'ah lé Wahabi. Alasan jih peue? Hai meunyoe mulod nyoe gét kan geupeugét lé Nabi. Meunyoe mulod gét nyoe kan geupeugét lé sahabat. Teunyata Nabi dan sahabat hana neupeubuet mulod. Meunyoe meunan mulod nyoe hana gét. Nyan bangai cara seumiké. Kon mamandum buet nyang gét neupeubuet lé Nabi. Kon. Hana sép umur Nabi. Nabi geutanyoe hanya berumur 63 thon. Umu 25 Nabi geuangkat, Rasulullah, Nabi Muhammad sebagai nabi, umu 40 baru geuangkat sebagai rasul. Sebagai rasul. Hana mungken dalam usia nyang singkat mamandum buet nyang gét beupeubuet lé Nabi, hana. Tapi satu catatan bagi geutanyoe. Kan mandum buet gét neupeubuet lé Nabi, tapi mandum buet nyang neupeubuet lé Nabi pasti gét. Paham ni? Mandum buet nyang neupeugét lé Nabi pasti gét. Lam gét nyoe pun, walaupun na ayat Al-Quran, ha? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada bagi kamu pada diri Rasulullah contoh teladan yang baik. Kon mamandum jeuet tacok keu geutanyoe. Kon. Rasulullah neumeukawen leubeh daripada peuet. Jeuet lé geutanyoe tameukawen peuet, leubeh daripada peuet? Hanjeuet. Hanjeuet. Beda ai. Meunyoe Nabi Adam, masa Nabi Adam. Nyan syariat masa Nabi Adam, aneuk ngon aneuk jeuet meukawen. Aneuk Nabi Adam meukawen ngon aneuk Nabi Adam. Ya. Siti Hawa 20 goe melahirkan. 20 goe. Na ureueng mangat melahirkan 20 goe? Lhèe boh ka YouTube. Na deungoe that droeneuh. Nyan bèk na deungoe nyan. Beuleu-leu laju aneuk miet. Ilong sikureueng. Reuncana 12. Hom lôn meulakèe-lakèe bak Allah. Sikureueng. Mi, saboh mantong. Peue na reuncana tamah, na padub, lhèe teuk reuncana. Pajan, wallahu alam. Beuleu-leu aneuk miet. Beuleu. Kan ureueng peugah, meunyoe le that aneuk, hai tadidik. Meunyoe ureueng nyang hai didik, na, ada meusikan hai geudidik. Meunyoe ureueng nyang galak didik aneuk, hana meusah pih. Neubantu lé Allah bèk yo neuh. Biasa nyang le aneuk miet nan tusoe, teungoh beugreb karu. Pram-prum karu. Kring lé su pingan. Nyan aneuk geulom kreueh punyueng saboh kana laén. Aléh pajan jeuda hana karu, hom hana teujan tanyoe. Mato aju aneuk, hana payah tatanyong nyang teuh kai. Lagèe aneuk sugot. Cenam. Got. Siti Hawa 20 goe melahirkan. Aneuk 40 droe. 20 agam, 20 inong. Ya. Kah? Suami daripada Siti Hawa, Nabi Adam. Nabi Adam nyoe meunyoe dalam syeuruga, geular gobnyan Aba Muhammad. Aba Muhammad. Meunyoe i donya geular Nabi Adam, Abal Basyar. Ataupun Abul Basyar, ayah manusia. Tapi lam syeuruga, Aba Muhammad. Pakon? Karena aneuk cucoe Nabi Adam nyang paleng mulia, nyang paleng hebat, Nabi Muhammad. Maka neupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe na aneuk agam peuet droe, meusidroe hana taboh nan Muhammad, ureueng agam nyan, yah nyan bat bodoh. Nyoe gohlom teuntèe na peuet aneuk agam teuh. Kadang jisaboh sagai, aneuk phon laju boh Muhammad. Boh nan Muhammad. Kan? Nan nyang gèt Abdurrahman, Abdullah, Muhammad, Ruqayyah ya, nyang inong, Aisyah, Rabi'ah. Na mantong nan Rabi'ah? Soe na lôn bri hadiah bak lôn. Neuboh nan Rabi'ah. Rabi'atul Adawiyah nyoe potret wanita salihah. Neuboh beugöt-göt lheueh. Geutanyoe seumaloe. Nanti taboh nan Ibrahim, Bram dak hôi, nyang keureuloh. Taboh nan Zakaria, dak hôi si Jack. Jeuet nyan nan moto di Banda Aceh, Aceh Besar, Jantho Express. Keupeue lam kureueng. Ruqayyah, Ummi Kalsum, Ummi Hani, Fatimah. Hah? Fatimah Zahra, Zahra. Lagèe nyan boh nan aneuk. Hana lé, Syamaun ka hana lé nan ureueng inoe. Hana lé ka? Nyan meuna aneuk agam droen boh ju Syamaun sidroe. Syamaun nyoe si, ha? Syamaun Ghazi ka na, ante ka 27 Ramadhan ka na ureueng peugah cerita, geumuprang, ante grah geuh, iteubiet ié keudroe lam babah geuh, iteubiet susu. Meuribèe geupoh kafé, neuboh nan aneuk Syamaun sidroe. Aléh nyang nan Syamaun bak nyoe buet bagian EU, lé maka ureueng han teujeuet boh nan. Sameunyoe na meulimong droe Profesor Syamaun ka jadeh taboh nan nyoe, ha? Syamaun. Syamaun ka. Ha? Ka. Ha. Jadi ka. Boh nan Muhammad. Maka jih nyan pakon lé Abdul Muttalib geuboh nan cucoe geuh deungon Muhammad. Padahai tateupeue, sigohlom lahé Muhammad nyoe meusidroe ureueng Arab hana nyang nan Muhammad. Hana. Neuilham lé Allah lam até geuh nyan. Bak watèe geuboh nan Muhammad nyoe, na saboh tujuan nyang ingin geucapai lé Abdul Muttalib. Meunyoe watèe geutanyoe baca kisah, maksud, "Wa sammihi idza wada'ti Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah." Geuboh nan Muhammad karena geuinginkan lé Abdul Muttalib cucoe geuh nyan nyoe beudipujoe-pujoe lé gob. Sehingga dipuji. Carông memang Nabi geutanyoe. Cerdas Nabi geutanyoe. I geutanyoe watèe taboh nan beutrok lahôi. Watèe taboh nan Muhammad bèk lahôi Ahmad. Ilôn aneuk lôn mandum Muhammad. Limong boh aneuk agam, ha? Muhammad Izzi Syakir, Muhammad Izzuddin, Muhammad Izzil Hasani, lôn cok tabiat, lôn cok tafaoi keu Abu Mudi, Hasanon, ha? Muhammad Al-Idrisi, ha? Nyang ubit inoe Muhammad Rizik, Muhammad Rizik, ha? Zubair Al-Hadid Al-Asyi. Rencana hana bi tinggai Aceh. Watèe ka rayeuk jih beurangkat u luwa nanggroe jak beuet lé. Jadi boh nan Aceh nyang jiteupeue lom ureueng Aceh. Muhammad Tawali, tahôi beutrok. Teuma ilôn nyang han ék lôn pike lom nyoe ka. Ho nyang lôn jak lôn peugah. Bak geutanyoe Zulkifli. Atra kon na nabi-nabi Zulkifli. Na Nabi Zulkifli. Geutanyoe taboh nan ureueng Zulkifli. Kiban cara tahôi dôn. Peue jeuet? Zulkifli ho cara jeuet keu dôn. Meunyoe Muhammad, mungken Muhammadun meuseue. Ka keu dôn keu seuneulheueh. Hah? Muhammadun. Nyoe Zulkifli, kiban cara jeuet keu dôn? Kiban cara Zulkifli jeuet keu dôn? Meunyoe li ka keu bang li, berarti li Zulkifli. Hah? Mak, meunyoe Zul kiban cara dôn? Kiban phon zau nyan ka teutuka keu dai. Abéh lheueh basa Arab geura-geura ureueng Aceh. Ya. Zulkifli, nyoe Nabi Zulkifli na cerita tersendiri mah. Nabi Zulkifli nyoe neupeurintah lé Allah jak muprang. Zulkifli, peurintah keupada umat gata jak muprang, prang kafé. Nabi Zulkifli neupeutrok. Hai umat lôn, neupeurintah lé Allah gata nyoe jak muprang mandum. Kon lagèe ureueng Aceh. Kon lagèe umat Nabi Muhammad, umat Nabi Zulkifli. Umat Nabi Muhammad hana protes. Leubeh-leubeh umat Nabi Muhammad nyang na di Aceh. Jak treuk lôn peugah. Di umat Nabi Zulkifli geujaweueb bak Nabi Zulkifli, "Ya Nabi Allah, hana that jan kamoe nyang muprang." Hai tem. Oh, han jeuet neupeurintah lé Allah. Hai, jeuet neupeugah bak Allah kan. Jeuet kamoe nyang muprang bèk maté-maté. Meunyoe maté-maté hana that jan. Nyan kalon. Nyan ban permintaan umat Nabi Zulkifli, geutem nyang muprang tapi bèk maté. Ka. Tapi oh inoe, lôn peugah keu ureueng Aceh. Ureuëng geutanyoe Aceh watée jak muprang jameun, aneuëk-aneuëk muda Aceh watée jak muprang jameun, meunyoe hana syahid, iklik. Woe u rumoh seudeh, mo. Sehingga geutanyong lé ureuëng-ureuëng Aceh, aneuëk muda Aceh watée nyan bak ureuëng bak mak geuh, "Hai mak, pakon lôn hana syahid? Peue lôn kon aneuëk suci? Peue hana suci lôn, mak?" "Kon neuëk hana meutuwah, kah aneuëk haleue that. Lôn, lôn meunikah ngon ayah keuh. Hana lôn peubuet nyang kon-kon. Kon aneuëk hareuem kah, kon aneuëk luwa nikah kah nyan. Pakon mak, mak lôn hana syahid?" Aneuëk meutuwah ka jak lom nyan. Ka jak lom prang ukeue kah insya Allah syahid. Jadi, meunyoe teuntra nyang tadeungoe teuntra beurani mati. Tapi ureuëng Aceh kon beurani mati, cinta mati. Galak keu maté. Nyoe kan beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Zulkifli. Susah ureuëng geutanyoe meunyoe hana maté. Cit watée jak muprang ngon Belanda jameun lé ureuëng Aceh peureulée beusyahid. Di ayah di mak pih peureulée aneuëk gobnyan beusyahid. Saboh keubanggaan gobnyan meunyoe aneuëk syahid. Maka seumangat tumpur ureuëng Aceh luar biasa. Keunan deungoe-deungoe ureuëng Aceh, bu, moto tang itak ngon pideueng. Ngon parang geutak moto tang. Pane moto tang patah? Keu parang patah deh tatak, tapi geutak cit. Watée lôn jak ceuramah Meulaboh, mantong gobnyan. Nyoe ka 100 umu geuh. Watée masa Jepang roh nyang muprang nyan. Eh? Roh nyang muprang. Ya. Jadi, peurintah lé uleebalang, lé Ampu Chik, ya. Ya jaga laôt. Meutreun treuk awak jaga laôt. Kon gobnyan. Gobnyan na cit, na awak laén. Ka toe geumpang keudeh. Ma ureuëng nyan keuh hana geuturi punyie. Meuteungoh treuk punyie ubé pung manok ubah. Meunyoe inoe jeuet talôh lampu, padahai lampu rumoh nyang peuet seurungkeng pun talôh. Geupike lé ureuëng nyan, nyan keuh nyan moto tang ka itamong, tam tung geutak punyie. Geutak punyie icén parang. Dudoe geuh hai bèk na tak, nyan jak dôh boh. Punyie, punyie raksasa. Hana geuteupeue punyie-punyie lé ureuëng tanyoe, ha? Tam tung geupeuduek. Meunan seumangat juang ureuëng Aceh. Ka beurani. Ka. Nyan umat Nabi Muhammad. Keu geutanyoe nyang na Aceh. Ka. Lé Nabi Zulkifli neupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat lôn hamba Droeneuh ka lheueh lôn peurintah jak muprang. Droeneuh leubeh meungeutahui, ya Allah, lé umat lôn dipeugah han tem muprang, keucuali bèk neupeumaté-maté. Bèk maté-maté." Neujaweueb lé Allah, "Zulkifli, ka jeuet. Peutrok bak umat gata, hana meusidroe pih umat gata nyang maté." Nyang muprang tu, habéh maté kafé dum, seuleusai prang ureuëng nyoe hana maté-maté. Hana maté-maté ju. Sehingga lam gampông nyan hana taturi yah syik. Hah? Cot ka jeuet keu yah syik, yah syik hana tu'oh kheun lé. Ka meusaho ureuëng tuha mandum. Ka tuha mandum hai lôn mike. Hai aneuk, yah syik neutulông lôn. Hai nyak, hai kupike keudroe keu lôn keu payah kueungoe. Eh? Sehingga ka meusaho ureuëng tuha mandum, hei Nabi Zulkifli lom, "Ya Nabiullah, hase lé nyoe, hai lé meutheun ni kamoe nyoe." Eh? Ka meusaho tuha mandum. Eh? Ka tuha ka jai that tuha ju, hana maté-maté. Hai tabayeue pajak lé nyang keumah. Hah? Neupeugah bak Allah Taala, neuyue peumaté keudeh. Nabi Zulkifli meungadu bak Allah, "Ya Allah, umat lôn hamba Droeneuh han keumah lé, hai bayeue pajak lé." Hah? Nyang keujeuet itu talakée sipupu bak Allah. Pike beuseb. Meunyoe neutanyong bak lôn, kon panyang umu nyang peureulée talakée, beureukat umu. Meunyoe pun panyang, tameulakée beureukat. Maka teutabeuet Yasin, Malam nisfu Syakban, keu na beuet tanyoe. Lhèe ka trok. Ha, lheueh seumayang sunat nisfu. Baca apa? Salah saboh nyang taniet, beupanyang umu untuk ibadah. Beumudah rezeki nyang haleue. Nyan beuseulamat iman saboh treuk, kan? Ya. Nyan tameudoa. Keupeue panyang umu nyoe 120 thon? Meuseujid hana teupat. Hah? Ibadat hana. Reuloh teucit. Reuloh teucit. Jadi, beureukat. Beureukat nyoe gohlom teuntèe panyang. Umu geutanyoe singkat, tapi beumanfaat banmandum. Manfaat keu gob, tapeurunoe gob. Harta nyang beureukat lagèe nyan cit. Kon harta beureukat nyoe harta le. Gohlom teuntèe, tapi bak le item cit beureukat. Harta nyang beureukat, harta nyang rôh bak jalan Allah. Nyan hai mi meutuah. Meuseudeukah. Sakét Rasulullah. Ya kan? Nyoe ka tapeugah keu sakét. Ha? Bah lahé kalau habéh tapeugah. Tapeugah keu sakét. Sakét Rasulullah, sakét menjelang keuneuk wafeuet. Geujak sahabat-sahabat mandum. Eh? Neukheun lé Rasulullah bak sahabat, "Nyoe pat péng lôn aléh 1000 dinar, aléh 100 dinar. Neucok nyoe siat, neujak bagi keu fakir miskin, neujak jok keu aneuk yatim." Lheueh neukheun ata nyan lé Rasulullah, Rasulullah sakét sehingga pingsan. Mandum sahabat ka abéh gundah. Peue keuneuk wafeuet Rasulullah. Watèe puléh daripada pingsan Rasulullah, neukheun lé Rasulullah, "Hai, nyang lôn titip bak droeneuh, nyang lôn amanah bak droeneuh, ka lheueh neujak peutrok?" "Gohlom, ya Rasulullah." Oh lheueh Rasulullah peugah jak sampaikan, jak meuseudeukah péng nyoe, dinar nyoe keu fakir miskin, keu aneuk yatim, Rasulullah pingsan, kamoe ka abéh gundah mandum. Peue nyang teubiet dalam lidah Rasulullah, dalam babah lisan Rasulullah? "Hai sahabat-sahabat lôn, bèk neupeuayeb lôn, bèk neupeumalèe lôn ngon Allah. Lôn malèe lôn ngon Allah apabila lôn hadap Allah mantong tinggai harta." Nyan mi. Rupanya hana göt geutanyoe. Hah? Apabila maté teuh na takeubah harta. Kiban cara tu? Sigohlom meuninggai laju bagi. Hibah laju keu aneuk. Pulom ureueng agam nyoe na peuet peurumoh. Ka hana göt peurumoh-peurumoh, beugöt aneuk ngon aneuk. Hah? Keunan? Pajan ka göt teuma ureueng tanyoe? Payah that bak tapeugöt nyan. Hah? Payah that bak tapeugöt. Hana keu lôn eu jareueng, lam 1000 ureueng nyang na peurumoh lhèe, sidroe nyang göt. Nyang peurumoh phon, geujak antée madeueng peurumoh keudua, geujak sidroe. Hah? Nyang jareueng teurumpok. Nyan. Hana göt. Neupeugah lé Imam Ghazali, nyoe keu ureueng nyang le harta, ilèe deungoe. Geutanyoe manusia akan meunyeusal óh maté geutanyoe. Dum na le harta nyang takeubah, nyang hana ta-infak, tameuseudeukah bak jalan Allah, dum nyan rayeuk meunyeusal. Nyan, bèk neukeubah-keubah. Watèe mantong droeneuh hibah laju, keu aneuk agam, keu aneuk inong, keu cucoe, jeuet jok laju. Tapi meunyoe ka meuninggai geutanyoe, tapeugah bak aneuk agam teuh, nyan beusabe-sabe, beusadub kaweuek ngon adék keu nyang inong, trép mantong deungoe. Hah? Ijok ka adoe lampôh jeurat, ka adoe nyang inong. Umong pat ijok? Hah? Rabineh glé deh. Meunyoe rabineh blang, rabineh jalan keu jih. Bacut leubeh keu ai jeuet keu karu. Nyang hai tapike meunoe, kan jih mantong karu, peupeurumoh nyang peuurusan. Ka lheueh lagèe. Ilôn meunan kalon ata nyan. Hah? Peupeurumoh nyang peuurusan. Di ureueng agam nyan piya keu peurumoh. Ngon gob kreueh. Beuhe keudeh ngon gob, ngon peurumoh. Lagèe bak pimiet teugeuti. Teungoh geutran ék, bai telepon lé peurumoh, geugampék punggong-punggong ék hana bai teubiet. Hai na ureueng agam nyang lagèe nyan. Ata geuneujok sesuatu keu mak geuh. Nyan payah geusöm-söm ilèe bak peurumoh geuh. Payah geutamong lam kama manoe, geupeuduek péng yub sabon, yub sabon nyang bak bintéh kama manoe, geujak peugah bak mak geuh, "Mak, ilôn lôn neujak u kantô. Mak tamong laju lam kama manoe, yub sabon na lôn peuduek péng na 500 keudroe." Meunyoe keuneuk jok ikeue mak, ikeue peurumoh itu jeuet. Ya, di peurumoh pih bai eu 500 jok péng keu mak. Aneuk mata lagèe aneuk mata udeueng teusuet. Nyan keumah. Geutanyoe ureueng agam nunggu meunoe. Lheueh teumeukawen nyoe, kon peurumoh lumboi sa. Nyoe ingat ya agam-agam. Meunyoe ya-ya keu peurumoh bèk meukawen. Meuheuet meukawen, puasa. Ngon puasa pih hana jadèh. Cok gapo pasoe lam kèh luweue. Meunyoe ya keu peurumoh bèk meukawen. Bah, sabab geutanyoe ureueng agam, peugah aju bak peurumoh jih. Ilôn peugah keu aneuk agam droeneuh kan. Eh? Peugah bak aneuk agam. Intan berlian permata geutanyoe yaitu mak teuh. Tapeugah jih bak calon peurumoh geutanyoe. Ilôn lôn tem meukawen ngon kah, tapi na intan berlian lôn nyang tidak boleh disakiti. Hah? Hanjeuet beurangkaho, soe mak lôn. Tapeugah kadang cit mak geutanyoe kureueng sehat pikeran geuh. Hah? Kadang cit LBH lembaga cak bocoh lôn. Ladôm-ladôm cit beureutoh kadang ulèe. Ka kiban tapeugah mak geutanyoe hana sehat. Adak-adak pungo pih geutanyoe kan nyan kan mak kan berlian geutanyoe nyan kan intan permata geutanyoe kan. Payah tapeugah. Jeuet lôn meukawen ngon kah, nyoe bèk ganggu-ganggu. Peugah. Nyoe lheueh meukawen kaya lôn. Kaya keu dara barô. Hah? Meurumpok dara barô pih tanyoe nyang hamé eu ma geutanyoe sunat taleuek. Hai ureueng agam. Buet teuma leuek, buet haleuek beungèh Allah. Tapi ada waktunya, ada saat-saatnya, teuma leuek nyan sunat. Dah, sidroe ureueng inong hamé dikalon mak tuan nyan. Nyan lé ureueng agam taleuek aju. Eh? Umai kiban cara teuma ka taleuek aneuk miet kana lhèe, hana ka taleuek. Jadi 10 aneuk leubeh brat lom nyoe. Taleuek laju. Ho tajak geutanyoe tamita laén. Hai tem. Hai meunyoe geutanyoe beudôh éh poh 10, pane ureueng inong mai tem. Hah? Hai tem di ureueng inong beurangkaho. Ha, geutanyoe penampilan luar biasa, jajan tan, dompet Dubai dalam keriting koran. Pane tem meukawen ngon geutanyoe. Geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe han peucaya. Peugah haba luwa nanggroe, teuleukiyeng ngom. Ha? Jeuem bak jaroe, cok uroe poh 4. Pena langkeh teumuléh hanjeuet. Kan sikrek pena dua krek, na sepeda lom. Teumuléh hanjeuet. Hah? Pane jeuet, pane cok uroe poh 4, cok uroe kan poh 12. Peugah haba luwa nanggroe, internasional, Belgia, Amerika, hah? Ha, Jenewa, padahai Jenewa tinggai. Hah? Bangladesh, padahai Bangladesh. Peugah haba luwa nanggroe, teuleukiyeng ngom. Pane aséh? Han keumah. Nyan, salah droeneuh. Ya. Ureueng inong nyang sunat geutaleuek lé ureueng agam nyoe. Nyan nyoe bak droe teuh maséng-maséng. Hah? Bak droe teuh maséng-maséng. Ilôn gohlom na meulintèe, ilôn kapet, ilôn na mak tuan lôn, na ayah tuan lôn. Hah? Dalam até nyan hana mungken, ék nyan. Lam até geutanyoe hana mungken geutanyoe brat gaséh keu mak tuan keutimbang mak bak droe teuh, ya. Hana mungken nyan. Hana mungken geutanyoe leubeh brat, apa, gaséh keu yah tuan keutimbang yah droe. Tapi lam até, lam tindakan harus sama. Bék sampai lé geutanyoe aneuk nyoe, nah, takirém keu mak teuh. Nah, nyoe aneuk agam lé ningan. Bajée tuha peurumoh teuh. Eh? Bajée tuha peurumoh kirém uroe raya keu mak teuh. Mak ureuëng gampông, teuh geucom bée kan wangi. Umé sang ka tabalot ngon plastik, sang ata bak toko bloe. Padahai kon. Ancit ié geutiek peurumoh tajok keu mak teuh. Ureuëng aja. Hah? Meunan cit geutanyoe ureuëng agam. Meunan cit nyan geutanyoe ureuëng agam. Bék bajée tuha peurumoh tajok keu mak teuh. Ataupun keubalikan meunan cit ureuëng inong. Bék. Uroe raya bék na lakée idhin bak lakoe neuh. Hai, ija krong tuha droen tajok keu ayah keudeh. Bék. Ataupun keu meunan, bajée-bajée olahraga aneuk geutanyoe ijak sikula i Banda Aceh, kirém keunoe. Hah? SMP 3 Banda Aceh. SMP Negeri 3 Banda Aceh. Geusok lé yah si, geujak sikula. Geujak bak Jumat, bak Jumat. Hah? Ayu lé gob, pemain tuha-tuha that gob SMP nyoe. Ai pike patot ka adoe-adoe keuh na lewat, rupanya han sép umu. Bék tajok nyan, Teungku. Meunyoe ma keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita. Meunyoe aneuk keu ma kulét pisang pih kira. Sakét nyan. Geutanyoe ka sép malée keujadian di Aceh Teungah. Ma teutatem penjarakan. Peue that udeb nyoe? Nyoe geutanyoe agam-agam beutaingat ata nyan. Sabab rata-rata ureuëng agam hana khidmat keu ureuëng chik. Ilong hana, ilong hana, ilong hana, ilong, ya Allah, long beuneubi beuasoe syeuruga, tapi long yakin keudroe long. Syeuruga nyang neubi lé Allah keu long keu khidmat ureuëng chik long. Hana syeuruga ilong rot khidmat mi long, hana syeuruga rot khidmat abu long, hana. Hana syeuruga nyan ilong. Yakin long kon syeuruga nyan nyang neubi lé Allah keu long. Sabab han pakon? Hana. Rata-rata geutanyoe ureuëng agam hana, Teungku. Tiep puwoe mak teuh bak geutanyoe. Hai geuduek, pulang peurumoh geutanyoe udeb punyok. Udeb punyok, kreueh bangkeueng bak likot. Hah? Barang ban keue ka nyan cit. Cit ban kreueh laju, meunyoe tapuwoe pisang, mumpuk nyan pisang wak, duroh tinggai isi sagai, nyang ban kreueh. Hana. Maka lé geutanyoe ureuëng agam, geutanyoe ureuëng agam nyoe. Biasa mak geutanyoe tinggai bak soe, bak aneuk tulon. Adoe geutanyoe ka nyoe peurumoh gob. Ingat ya agam-agam, adoe geutanyoe nyang peurumoh gob. Sidroe ureuëng inong meunyoe ka meukawen, nyoe beuteupeue lom inong-inong. Iron kon yah neuh lumboi sa, kon mak neuh lumboi sa. Lumboi sa suami. Hanjeuet neuteubiet i luwa rumoh, meunyoe hana idhin suami. Duek sinoe. Ka ilong lôn neujak intat linto, hana jeuet intat. Hah? Kon lôn woe bak mak sakét, hanjeuet woe. Hanjeuet woe. Kon mak ka meuninggai, lôn woe, hanjeuet woe, hanjeuet woe. Meunyoe hana idhin. Ureuëng agam beumuphom geutanyoe. Watée tameukawen geutanyoe ureuëng agam, ikut kiban cara Rasulullah. Eh? Rasulullah paling sayang keu peurumoh. Eh? Sayang keu peurumoh. Lé geutanyoe, hai adék-adék nyang keuneuk meukawen, bék sampoe watée tameukawen ngon sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyoe ka jeuet keu dara barô geutanyoe, weueh até mak ai. Adak beurangkasoe ureuëng inong pih. Hai tateupeue. Meunyoe hana idhin linto, hanjeuet woe, tateupeue nyoe. Ka keuh aneuk, hanyak bèk kawoe, hana idhin teungku, hana idhin bapak. Hah? Di teungku pih roh disiplin kaku. Hah? Tapi lam até keu na laén. Maka lé geutanyoe agam bèk tapeuweueh mak tuan teuh ngon gara-gara sikap geutanyoe. Tacok jih keu engkau watèe tari jih. Watèe meucit-cirét jih, watèe meuraphuek jih, watèe meuidong jih, watèe iteubiet cucuk susu cap teulinga, pat geutanyoe. Pat geutanyoe. Meuraphuek, meu-ék mata. Angka siblah, ham lé teubiet jih. Meusidroe tan trok ureueng agam jih. Hah? Watèe ka rayeuk. Barô tajak geutanyoe. Ban ta-eu geutanyoe, luar biasa. Hah? Barô talakèe. Geujok keu geutanyoe. Nyoe hana geujok nyoe. Kurong droe lam kama, sinan. Teng-teng lé mak, peue hana geupajoh bu nyan. Hana deuk keuh. Mak, ilong deuk kan keu bu, grah kan keu ié. Ha. Peue teuingat nyoe. Siddiq Zahra teuingat. Hai tem. Item ngon geutanyoe. Ingat, bèk peuweueh até mak tuan. Jadi, mak tuan nyan teuh balong maro lom. Ilong pribadi, eh? Bloe bajèe sama. Cok bajèe keu abon droe lôn ngon keu meutuwa lôn i Bireuen sama. Seunang lôn teuh na acara bak lôn leumetan ijak mandua, rupanya mandua geusôk bajèe nyan. Teuh ta geuseunang até teuh. Ayah droe teuh geusôk bajèe nyang geutanyoe bloe, ayah tuan teuh geusôk bajèe nyan geuduek toe-toe lom. Oh. Seunang teuh. Bak até hana mungken lé geutanyoe. Eh? Hana mungken. Teutap leubeh cinta geutanyoe keu yah droe teuh, leubeh cinta keu mak droe teuh. Tapi bak tindakan, hanjeuet peuweueh até. Nyan jih. Lagèe nyan Rasulullah. Rasulullah, peue mantong nyang neupuwoe keu para istri Rasulullah nyan, neumusyawarah ngon sahabat. Geutanyong, "Ya sahabat lôn, nyoe keuadaan lagèe nyoe uroe peue tapuwoe keu rumoh, keu udeb-udeb meukeue." Ngon jaroe droe keuh. Mai tanyoe uroe nyoe ka meulaén pih tanyoe. Memang hék ureueng inong inoe. Jak tumpah keu meukoh. Hah? Jak tumpah seumula. Na ureueng agam rukok-rukok lakèe bak peurumoh. Pane hasé nyan? Agam ureueng ité gadoh hawa teuôt. Nyan keumah. Keumbali Rasulullah neuboh nan lé Abdul Muthalib deungon Muhammad, tujuan Muhammad nyoe cucoe geuh nyan dipujoe-pujoe lé gob, sehingga dipujoe lé gob. Dari ubit Rasulullah memang ka cerdas, awak-awak Quraisy ipujoe Rasulullah, watèe Rasulullah neupeuputôh saboh masalah, teujadi prang rayeuk di kalangan suku-suku nyang na di Meukah bak masalah peuduek bak Hajar Aswad. Sehingga icok keusimpulan, nyang beurhak meuletakkan Hajar Aswad bak teumpat jih, soe nyang tamong lam meuseujid. Soe nyang awai tamong. Watèe trok peumuka-peumuka suku watèe nyan, watèe kalon nyang na lam meuseujid Nabi Muhammad. Tapi Rasulullah kon sidroe neubeuôt batèe nyan, neupeuduek lam ija rida, kemudian neuajak keupala-keupala suku meumandum untuk angkat Hajar Aswad. Nyan, bijaksana that. Nyan keuchik-keuchik, para peumimpin, keuchik camat, nyan rot nan peulajari kiban cara Rasulullah membuat sehingga mandum meurasa seunang. Umu Rasulullah 25 thon. Neumeukawen ngon Siti Khadijah. Ubé na aneuk mandum lahé bak Siti Khadijah, keucuali sidroe. Khadijah nyoe sidroe ureueng nyang kaya. Nyan beuneuteupeu droe. 2/3 tanoh nyang na di Meukah milék Siti Khadijah. Nah, 23. 23 dari tanoh nyang na di Meukah, ata Khadijah. Ureuëng kaya, nyan ureuëng terpandang, bangsawan. Bangsawan dan hartawan. Nyan tu, beuneuteupeu cit mi meutuah. Keudroe nyan inong-inong. Watée keuneuk wafeuet Siti Khadijah, hana lé sapeue na. Bajée tok saboh, bajée nyang na bak tuboh. Ya. Tok bajée nyang na bak tuboh Siti Khadijah meutempé 83 boh tempelan. Peue takheun nyoe? Tempé, tampai. Meutampai bajée Siti Khadijah 83 boh tampai. Peurumoh Nabi. Neukheun bak Siti Fatimah, "Fatimah, aneuëk lôn, lôn nyoe keuneuk meuninggai. Bak lôn puyum-puyum, hana treb lé lôn keuneuk meuninggai. Nyang paleng yo lôn, hai Fatimah, keu azeub kubu." "Fatimah, han lôn tujeuet lakée keu droe lôn, bak ayah droe lôn, bak Rasulullah. Adak jeuet beuneubi lé Rasulullah. Ija nyang neulimbot Rasulullah watée seutiap neuteurimong wahyu, neubi lé Rasulullah nyoe keu gafan lôn." Gafan hana lé. Ngon ija nyan nyang neulimbot Rasulullah watée neuteurimong wahyu, ija nyan beuneubi lé Rasulullah keu gafan lôn. Ya lakée Fatimah siat. Lôn lakée keu droe lôn malée ya lôn. Neuteupeue tanyoe lé Rasulullah. Neuduek bak ulée Siti Khadijah. "Khadijah, Allah Subhanahu wa Taala neupeutrok saleuem keu droeneuh. Droeneuh min ahlil jannah. Droeneuh daripada ahli syurga." Lega Rasulullah. Nyan inan ilée. Watée Rasulullah teungoh neususui Siti Fatimah, hana lé makanan cit. Na nyang peureunah ka lé ié susu nyang itamong dalam keurongkongan Siti Fatimah, darah. Darah. Seubab hana makanan nyang geupajoh. Makanan nyang tapajoh lé geutanyoe kan jeuet keu ié susu. Hana makanan nyang geupajoh lé Siti Khadijah sehingga darah. Neuwoe Rasulullah neulakée, neutingku, neucok Fatimah. Nyan neujok lom bak Siti Khadijah. Rasulullah kana hék neuwoe, neuwoe dari niak mé agama. Teungeut lam lumueng Rasulullah. Teungeut lam lumueng Siti Khadijah. Lam teungeut Rasulullah lam lumueng Siti Khadijah nyoe, Siti Khadijah neumo. Neugusuk-gusuk oleh Rasulullah sehingga teumo Siti Khadijah, sehingga rhot ié mata Khadijah ateueh mieng Rasulullah, jaga Rasulullah. Watée Rasulullah ka neueu Khadijah neumo, neutanyong lé Rasulullah, "Khadijah, pakon neumo? Peue droen meunyeusal meukawen ngon lôn? Seubab yoh gohlom droen meukawen ngon lôn, droen ureuëng hartawan, droen ureuëng kaya, droen ureuëng bangsawan. Watée ka meukawen ngon lôn, ubena hareuta droen ka abéh. Watée ka meukawen ngon lôn, droen ka icaci lé gob, padahai droen ureuëng bangsawan. Tapi kareuna droen jeuet keu istri lôn, droen icaci maki lé gob. Peue meunyeusal droen Khadijah meukawen ngon lôn?" Neujaweueb lé Siti Khadijah, "Keumeugahan lôn milék Allah, keukayaan lôn lôn jok keu Allah dan keu Rasul Allah. Nyang lôn mo, ya Rasulullah, kon nyan. Lôn takot lôn meuninggai droen gohlom seuleusai neukeumbangkan agama. Hareuta lôn hana lé, hana pat neucok. Meunyoe lôn meuninggai, ya Rasulullah, kadang-kadang tuleueng lôn, ôk lôn, membutuhkan untuk jembatan supaya nyak jeuet neulewat droeneuh neuseberang krueng. Dalam rangka neumé agama Allah, neukueh kubu lôn, ya Rasulullah, neucok tulang beululang lôn, neupeugét keu tutue supaya nyak jeuet neujak untuk neujak mé agama Allah. Nyoe dub seutia Siti Khadijah keu Rasulullah. Ureuëng bangsawan, dua peureulée tanoh nyang na di Meukah milék gobnyan. Tapi geupeususu aneuëk, hana lé susu, tinggai darah. Dumnoe ikhlas Siti Khadijah. Maka watée geupeugah lé Siti Khadijah bak aneuëk, han teujeuet peugah bak droe. Han teujeuet peugah langsong, ka meunan cit geutanyoe ureuëng inong keu na, han teujeuet peugah bak linto teuh. Padahai meuheuet that-that. Keudroe aneuëk tapeugah. Watée neupeugah lé Rasulullah Khadijah, Allah neupeutrok saleuem keu droeneuh, droeneuh min ahlil jannah. Rasulullah hana neuminah-minah lé, neutatap wajah Siti Khadijah, neugusuk-gusuk ulée, neugusuk-gusuk muka, sehingga watée nyan Siti Khadijah meuninggai. Lam meuninggai-kan nyan keuh neupeugah lé Rasulullah. Rasulullah memang hana neumeukawen lam watée nyan. Kalau hana neumeukawen laén nunggu. Seulama mantong ngon Khadijah, hana neuseumadu Khadijah. Lheueh wafeuet Khadijah, Rasulullah baru neumeukawen ngon ureuëng-ureuëng inong laén. Tapi Rasulullah neuakui gohlom peureunah neurumpok meusidroe ureuëng inong pun nyang seusetia lagée seutia Khadijah. Pakon? Sabab watée Rasulullah teungoh jicaci lé gob, Rasulullah teungoh hana jiboh hareuga lé gob, diusé lé gob, seulalu beusama Khadijah. Sehingga peureunah bak saboh uroe, Khadijah ka wafeuet, Rasulullah neumeukawen ngon Aisyah, lewat sidroe ureuëng rot keu rumoh Rasulullah. Roh neuucab lé Rasulullah, "Peue nyan Khadijah?" Watée neuucab Khadijah nyan, geukheun lé Aisyah, "Peue Rasulullah? Han sép ngon lôn, peue jeuet lé neupeugah-peugah Khadijah sabe?" Neupeugah lom kon, "Hai Aisyah, lôn lôn meukawen ngon droeneuh watée lôn ka le umat, watée dakwah ka beurhasil. Tapi lôn meukawen ngon Khadijah watée lôn dihina, dicaci maki lé gob." Nyoe mimi, adik-adik lôn nyang inong-inong, neuingat. Nyoe beujeuet keu cuntoh geutanyoe. Keubeurhasilan dakwah Rasulullah salah saboh Khadijah. Geutanyoe meunan cit, kadang linto geutanyoe keuchik. Usahakan lé geutanyoe, meunyoe linto geutanyoe keuchik, geutanyoe ibu keuchik, beubeurhasil, beusukses keuchik linto geutanyoe, suami geutanyoe membangun gampông. Geutanyoe linto teungku, pimpinan dayah, umi. Usahakan suami geutanyoe nyoe beusukses geupimpin dayah. Maka lé geutanyoe ureuëng inong nyoe bék seumalo Honda Yamaha. Nan nyoe seumalo Honda Yamaha. Iplueng minyeuk jampu, oli minyeuk jampu, oli sampéng lom. Kon sa 15 ipajoh minyeuk. Sa 7. 7 kilometer silitée minyeuk keumah teuh. Jaga droe. Jaga. Nyoe ban sikap Rasulullah ngon istri. Nyoe ban istri-istri Rasulullah. Jadi nyang paleng aneuk miet, nyang gadis ting-ting takheun lé geutanyoe, tok. Nyang paleng gadis, Siti Aisyah. Nyang laén lagée Saudah, malah na nyang umu Rasulullah watée nyan umu 50, na nyang peurumoh umu 70. Na nyang kulét itam. Neumeukawen lé Rasulullah, kulét itam. Hai kulét itam ka hana dari. Neumeukawen. Nyang keu nyoe ureuëng agam nyoe peugah-peugah ikot Rasulullah beutôi lagée nyan. Nyoe hana. Nyang meukilat beuteh mandum. Eh? Phon geupeugah ikot Rasulullah, neucok droe hana tari meudua droe. Neucok nyang umu 70 nyan han, mandum mita 15. Pane ikot Rasulullah, peutrok nafsu. Peutrok nafsu. Ikot Rasulullah. Nyan ban Siti Khadijah tu. Maka, lheueh meuninggai Siti Khadijah, baru Rasulullah meukawen deungon istri-istri nyang laén, teumasok ngon Siti Aisyah. Siti Aisyah nyoe adalah peurumoh, aneuk daripada Saidina Abu Bakar. Nyoe na nyang sakét, Teungku. Na saboh keulompok nyang ianggap Siti Aisyah nyoe lonte kheun. Ya. Siti Aisyah leubeh najih daripada bui ngon asèe. Nyan keulompok Syiah. Syiah. Bèk hana lôn. Syiah dianggap Siti Aisyah nyoe lonte, dipeugah Siti Aisyah nyoe leubeh meunajih daripada bui dan asèe. Ilôn hanjeuet lôn teurimong ngon tanyoe. Ilôn nyang mangat nan toh, nyan lidah, ngon sadeue pukoh. Nyang mangat. Nyan. Syiah. Ianggap Siti Aisyah nyoe leubeh najih daripada bui dan asèe, dianggap Saidina Abu Bakar, Umar dan Utsman nyoe murtad, kafé, perampok jabatan. Nyoe Syiah. Na saboh keulompok treuk nyang peugah awai bunoe. Wahabi. Wahabi nyoe putra jih Wahabi nyoe. Wahabi nyoe mak Nabi, yah Nabi kafé. Nyoe peuteupeu lôn ben pike bahkan beungèh keu Wahabi lôn. Mak Nabi, yah Nabi kafé. Mak Nabi, yah Nabi asoe nuraka. Nyoe. Quran 30 juz hafai. Nyoe teungoh beukeumbang di Aceh dum. Nyoe akan trok keunoe, trok. Trok keunoe. Maka ilôn hai lôn jak nyoe lôn peugah maka beungèh lôn nyoe masalah. Pajan kon? Meunyoe mantong ipeugah mak Nabi, yah Nabi kafé, hana göt-göt ku keu jih. Hah? Bèk lé peugah-peugah ata nyan. Bèk jak peuteubiet fatwa nyan, nyan ka göt bacut. Sabab na laén lom nyang jih treuk. Nyan beda ya awak geutanyoe, Allah Taala wujud hana teumpat. Di awak Wahabi nyoe Tuhan di langèt rayeuk 30 meter. Nyan ilôn kan nyang neubeuet-beuet kan mukhalafatuhu lil hawadis. Berbeda Allah dengan makhluk. Tapi lé awak Wahabi, Allah meujaroe, Allah meugaki, rayeuk Allah 30 meter panyang. Nyoe nyang ipeurunoe keu aneuk-aneuk geutanyoe di Aceh. Bak dayah-dayah jih nyang ipeupré beulanja, tapi nyang ipeurunoe tanyoe. Di ureueng tanyoe Aceh inoe ateueh nama pré gambé leumak. Pré gambé leumak. Nyoe. Bèk salah-salah mi meutuah. Neuk jok aneuk neuh. Dan neuk jok aneuk pré neutanyong pat. Nyang ipeupré nyan nyang keu nyan tu. Na padub-padub boh dayah awak nyan di Banda Aceh. Nyoe nyang peusoalan tu. Ya, numpah baron. Jadi mudah-mudahan dengan berkat geutanyoe tapeugöt maulid, geutanyoe beumeutamah cinta keu Rasulullah, meuseulaweuet. Ya? Ilôn hana teupeue peue keu hadis nyang baca bunoe ka pernah neudeungoe bak teungku-teungku nyang laén. Meunyoe ka lheueh pernah nyoe neuingat laju taulang, berarti kana saboh cara supaya geutanyoe beutrok hajat, beuleumoh até. Gaséh sayang keu aneuk yatim. Beumumat ôk jih. Meunyoe teuôn kupiah nyan tabeuôt. Beumumat ôk jih, peue makanan nyang tapajoh lé geutanyoe tabi keu aneuk yatim. Bèk jak meuseudeukah keu aneuk yatim nyoe pisang ka leubah. Boh puték ka meukeurimu, meutiong hai pajoh lé. Entah hai pajoh lé lé tiong, ya hôi aneuk yatim, hanya cit ka lhèe uroe ka lôn preh kah. Padahai ka lhèe uroe ka tapeulagut ata nyan hana soe bloe. Ka lôn preh kah, nyoe kacok nyak ka pajoh ata nyoe. Mangat. Meunyoe boh sukon keu kulak hana jeuet lé tapeugöt, sapeue hanjeuet peugöt, barô jok keu aneuk yatim. Bèk lé meunan inoe cara jih. Adat lam khanduri pun, phon masak kuah keu aneuk yatim. Oh, teungoh jak kulak, kubah. Kubah aju saboh beulangöng, saboh drom, nyan keu aneuk yatim. Bèk pi ngon geutanyoe peugöt mulod nyoe, pré sikula aneuk yatim. Keucuali peugöt-peugöt uroe mulod, uroe Ahad. Bèk ngon gara geutanyoe peugöt mulod, pré beuet aneuk yatim. Ipat ibeuet i Arongan, ibeuet i Tanyongan, ibeuet i Kuta Krueng, tacok tapuwoe keunoe. Bèk meunan cit. Utamakan aneuk yatim. yatim. Gosok, ya. Ha, jok beulanja bacut, peue nyang dapat jok, dah, tabi. Insya Allah, ha, lôn rasa nyoe nyang dapat lôn sampaikan. Mudah-mudahan geutanyoe mandum beuneubi beumeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Jannatul Naim. Dan geutanyoe harus beuistiqamah di ateueh akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah. Wahabi, Syiah, musoh. Pajan göt, hana göt. Hana peue na meugat-meugat ngon jih. Bahkan peue hana bi meugat. Fu'euet jih kuto that keu Rasulullah. Eh? Até jih hana göt keu Rasulullah. Hana göt keu Rasulullah peue? Hana göt keu ureuëng syiek Rasulullah. Buka tu. Peue teuma peujeuet keu ban kon kafé, Aminah ngon Abdullah. Peugah bacut tu, ureuëng baca doa. Antara Nabi Isa deungon Nabi Muhammad 500 thon leubeh. Karab trok 600 thon. Hana neuutus rasul. Nyan geukheun zameun fatrah. Zameun fatrah, karena hana geukirém rasul, hana huköm. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Hana kamoe azeueb saboh-saboh kaum sehingga ka kamoe kirém nabi. Hana nabi. Nabi Isa kan wafeuet, Nabi Isa ka u langét. Hana nabi. Hana huköm watée nyan. Nyan meunyoe lagée Abdullah, wafeuet Abdullah, umu Rasulullah 2 buleuen dalam kandungan. Kan? Nyan wafeuet Aminah. Ka lahé Rasulullah, tapi Rasulullah baru umu 6 thon. Umu 6 thon, bék ilée jeuet keu rasul, meukeu nabi gohlom jeuet. Baru jeuet nabi, geutanyoe keu nabi, Rasulullah Muhammad jeuet keu nabi, umu 25 thon. Jadi, mak Nabi dan ayah Nabi wajéb taiktikeuet lé geutanyoe, nyan adalah ahli syurga. Oh, na lagoe Rasulullah ni lakée ziarah bak kuburan ureuëng syiek neubi, lakée meudoa hana neubi. Hai peue meudoa si ureuëng hana dosa. Nyan, geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah wajéb diyakini lagée nyan. Salah saboh ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah nyang beutôi, hana peukafé ureuëng. Eh? Wahabi nyoe peugah Ahlussunnah cit. Meunyoe na nyang balong, Wahabi kon Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi jih ahlul fitnah wad dalalah. Tukang fitnah gob. Ho nyang itamong jih kacau masyarakat. Meunyoe na neudeungoe nyang adék, nyang dara-dara, nyang muda-muda, na meunyoe baca, neubuka, neukalon bak internet, kiban anco Suriah. Suriah nyan na kubu Imam Nawawi. Imam Nawawi ulama besar. Ibom lé awaknyan. Ibom lé awak Wahabi. Ibom kuburan. Watée salah sidroe mufti Suriah geujak u Aceh, na jak trok Mesjid Raya. Eh, lôn dampingi lé lôn, na jak bak teumpat lôn, lôn Batam, meusaboh nyan jak lôn dampingi. Lôn peugah bak gobnyan, "Syekh, aneuëk-aneuëk muda kamoe Aceh reuncana jak bak droeneuh nyang mita syahid." Sideh teungoh prang jipeugah. Geupeugah di Suriah hana lahan syahid. Meunyoe na mita syahid, hana teumpat syahid sideh. Tapi meunyoe jak bak kamoe Suriah, Suriah nyan nanggroe Syam ni. Nanggroe nyang jameun Rasulullah nyang meukat. Meunyoe neujak u Suriah, neujak seumeubeuet, kamoe jok teumpat. Meunyoe neujak beuet, kamoe peubeuet. Nyan na goe karu Suriah, nyan kon aneuëk Suriah. Nyan karu antara Syiah ngon Wahabi. Abéh Suriah. Makam pengarang kitab, penyusun kitab Yasin Fadilah. Ibom lé awaknyan. Ikira murtad. Maka beuhati-hati droeneuh. Ya, beuhati-hati droeneuh. Ilôn pih lôn sebenarnya ilôn han lôn tem ceuramah. Eh? Ha, dan meunyoe keu lam dayah han lôn tem. Lôn tem ceuramah nyoe karena ureuëng nyang ceuramah hana geupeugah tanyoe. Lôn takot peue aneuëk-aneuëk droeneuh, cucoe-cucoe droeneuh teupeungaruh ngon awaknyan. Maka lôn tem. Limong droe jih ureuëng deungoe lôn. Nyoe ata nyoe teutap lôn peugah. Teutap lôn peugah. Nyoe bahaya jih. Ureuëng gét-gét that dan pakai cadar. Eh? Awak Syiah pih pakai cadar cit. Tapi lam Syiah nyoe na saboh lom nyang peureulée beuneuteupeu, jeuet nikah mut'ah. Kawen kontrak. Ilôn galak lôn keu aneuk dara droen. Ilôn galak lôn ngon droen. Lôn meukawen laju dua buleuen jeuet. Lhèe goe jimak jeuet. Hana masalah. Na ngon lôn sidroe, meunyoe neujak bak dayah geuh nyan Banda Aceh, toe Kapai Apong. Teungku Aulia, dayah Al-Fatani. Ha, gobnyan trok geujak keudeh u Pakistan. Bak geutanyoe kan 10 Asyura itu kan puasa, kan buet kan bubur Asyura. Ya, bagi awaknyan malam 11. Alèh malam 11, malam 10, di awak-awak Syiah nyan na nikah mut'ah, nikah mut'ah masal. Meusaho ureueng lam lapangan, 11 ureueng inong, 11 ureueng agam, bak jaroe ureueng inong nyan na cit, bak jaroe ureueng agam na cit. Cit treuk pusok ju. Watèe geuyue prip, ka jeuet. Nyan, ureueng agam nyan jok pusok ju cit lam jaroe ureueng inong, nyan jeuet jimak aju inan. Sinan aju jimak. Sidroe aneuk agam, itanda cit nyang jibloe. Bai ni eu singoh, mai. Nyang ijimak beuklam mai. Iteubiet dari Syiah, itamong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe beuhati-hati nyoe. Awak inong Syiah meucadar gata. Bajèe itam isuk. Hah? Ureueng pih tari-tari. Meunyoe Syiah Iran. Nyoe mandua aliran sesat. Wahabi na sikawen nyan. Nah, maka beuhati-hati, jaga aneuk beugöt, beuet, meunyoe meuheuet tarekat, jak cok bak buku tab. Di Banda Aceh na tarekat nyang hana jeulaih. Cara meuratéb, keunan Banda Aceh, Aceh Besar. La ilah Allah. La ilah Allah. La ilah Allah. Arti jih peue? Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Itu nyang cok tarekat bak buku tab kan, tarekat Syatariyah kan zikir jih, nafi isbat. La ilaha, hana Tuhan yang ma'bud bihaq illallah, kecuali Allah. Nyoe kan meunan cara meuratéb. La ilaha Allah. La ilaha Allah. Sama dengan murtad. Tapeugah hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Nyan teungoh berkembang sangat. Jadi, geutanyoe ureueng nyang ka buya, toe ngon Abu Kuta, mantong na Abu Kuta, jak cok tarekat. Ya? Tarekat bak Abu Kuta 100% beutôi. Sebab Abu Kuta neucok Mesir Raya. Eh? Di Mesir Raya bak Abi nèk lôn, bak Teungku Abi, Teungku Abi neucok tarekat nyang neujok keu Abu Kuta idéh Mekah. Jadi musanad jelas. Nyang tarekat-tarekat model la ilaha Allah nyan kon Syatariyah, kon Naqsyabandiyah, mungkin nyan syaitaniyah. Hah? Tarekat syaitaniyah. Le ureueng jak cok. Nyoe bahaya. Bahaya. Maka beuhati-hati, beukompak, jaga beugöt, teumpat nyoe tameulakèe bak Allah. Beuluwah teumpat, inoe doa-doa nyan lôn kheun amin beuyakin, nan dayah hana lôn teupeue lôn. Neutuléh nan dayah nyang tameudoa keu dayah nyoe. Hana lôn teupeue nan dayah. Buet jaroe, tabaca doa. Tuléh nan peuduek keunoe that keu lôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والفهوم وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وزين أخلاقنا وحسن أعمالنا وحصل مقاصدنا وبلغ مرادنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا. لنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا سفينة الهدى المباركة وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا سفينة الهدى المباركة وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا سفينة الهدى المباركة وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Nyoe keuh nyang dapat lôn dua sampaikan. Dia dapat kaum mak dan kaum ayah, lôn lakée maaf meunyoe na nyang kurang berkenan. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون